Marceline Desbordes de Valmore. En dépit, en effet, d'articles, l'un très complet de ce merveilleux Sainte-Beuve, l'autre peut-être, oserons-nous le dire, un peu court, de Baudelaire, en dépit même d'une sorte de bonne opinion publique qui ne l'assimile pas tout à fait à de vagues Louise Collet, Amable Tastu, Anaïs Ségalas et autres bableux sans importance, nous oublions Loïsa Puget, d'ailleurs elle amusante paraît-il pour ceux qui aiment cette note-là. Marceline Desbordes de Valmore est digne par son obscurité apparente, mais absolue, de figurer parmi nos poètes maudits, et ce nous est dès lors un devoir impérieux de parler d'elle le plus au long et le plus en détail possible. Monsieur Barbet d'Aurevilly la sortait jadis du rang et signalait, avec cette compétence bizarre qu'il a, sa bizarrerie à elle, et la compétence vraie, bien que féminine, qu'elle eut. Quant à nous, si curieux de bons ou beaux vers pourtant, nous l'ignorions, nous contentant de la parole des maîtres, quand, précisément, Arthur Rimbaud nous connut et nous força presque de lire tout ce que nous pensions être un fatras, avec des beautés dedans. Notre étonnement fut grand et demande quelque temps pour être expliqué. D'abord, Marceline Desbordes de Valmore était du Nord et non du Midi, nuance plus nuance qu'on ne le pense. Du Nord cru, du Nord bien, le Midi toujours cuit et toujours mieux, mais ce mieux-là surtout pourrait sans doute être l'ennemi du bien vrai. Et ce nous plut à nous du Nord cru aussi, à la fin. Puis, nulle cuistrerie avec une langue suffisante et de l'effort assez pour ne se montrer qu'intéressamment. Des citations feront foi de ce que nous appellerions notre sagacité. En les attendant, ne pouvons-nous pas revenir sur l'absence totale du Midi dans cette œuvre relativement considérable. Et pourtant, combien tardamment compris son or espagnol, mais l'Espagne n'a-t-elle pas un flegme, une morgue, plus froid que même tout britannisme, son or, où vinrent s'asseoir les ferventes Espagnes. Oui, rien de l'emphase, rien du toc, rien de la mauvaise foi qu'il faut déplorer chez les œuvres les plus incontestables d'Outre-Loire. Et cependant, comme c'est chaud, ces romances de la jeunesse, ces souvenirs de l'âge de femme, ces tremblements maternels, et doux et sincères et tout. Quel paysage, quel amour des paysages, et cette passion si chaste, si discrète, si forte et émouvante néanmoins. Nous avons dit que la langue de Marceline Desbordes de Valmore était suffisante, c'est très suffisante qu'il fallait dire. Seulement nous sommes d'un tel purisme, d'un tel pédantisme, ajouterons-nous, puisque l'on nous en appelle un décadent, un jure, entre parenthèses pittoresque, très automne, bien soleil couchant, à ramasser en somme, que certaines naïvetés, d'aucunes ingénuités de style, pourraient heurter parfois nos préjugés d'écrivains visant à l'impeccable. La vérité de notre rectification éclatera dans le cours des citations que nous allons prodiguer. Mais la passion chaste mais forte que nous signalions, mais l'émotion presque excessive que nous exaltions, c'est le cas de le dire sans excès alors, non, après une lecture douloureuse, à force d'être consciencieuse de nos premiers paragraphes, nous maintenons leur opinion sur elle. Et la preuve, je la trouve. Une lettre de femme. Les femmes, je le sais, ne doivent pas écrire. J'écris pourtant, afin que dans mon cœur, au loin, tu puisses lire, comme en partant. Je ne tracerai rien qui ne soit dans toi-même beaucoup plus beau, mais le mot 100 fois dit, venant de ce qu'on aime, semble nouveau. Qu'il te porte au bonheur, moi je reste à l'attendre, bien que là-bas, je sens que je m'en vais pour voir et pour entendre, errer tes pas. Ne te détourne pas s'il passe une hirondelle par le chemin, car je crois que c'est moi qui passerai fidèle, toucher ta main. Tu t'en vas, tout s'en va, tout se met en voyage, lumière et fleurs. Le bel été te suit, me laissant à l'orage, lourde de pleurs. Mais si l'on ne vit plus que d'espoir et d'alarmes, cessant de voir, partageons pour le mieux, moi je retiens les larmes,
garde l'espoir. Non, je ne voudrais pas, tant je te suis unie, te voir souffrir. Souhaiter la douleur à sa moitié bénie, c'est se haïr. Est-ce divin? Mais attendez. Jour d'Orient. Ce fut un jour pareil à ce beau jour que pour tout perdre incendiait l'amour. C'était un jour de charité divine, où dans l'air bleu l'éternité chemine, où dérobée à son poids étouffant, la terre joue et redevient enfant. C'était partout comme un baiser de mer, long rêve errant dans une heure éphémère, heure d'oiseaux, de parfums, de soleil, d'oubli de tout, hors du bien sans pareil. Ce fut un jour pareil à ce beau jour que pour tout perdre incendiait l'amour. Il faut nous restreindre et réserver des citations d'un autre ordre. Et avant de passer à l'examen de sublimité plus sévère, s'il est permis d'ainsi parler d'une partie de l'œuvre de cette adorablement douce femme, laissez-nous, les larmes littéralement aux yeux, vous réciter de la plume ceci. Renoncement. Pardonnez-moi, Seigneur, mon visage attristé, mais sous le front joyeux vous aviez mis les larmes, et de vos dons, Seigneur, ce don seul m'est resté. C'est le moins envié, c'est le meilleur peut-être. Je n'ai plus à mourir à mes liens de fleurs. Ils vous sont tous rendus, cher auteur de mon être, et je n'ai plus à moi que le sel de mes pleurs. Les fleurs sont pour l'enfant, le sel est pour la femme. Faites-en l'innocence, et trempez-y mes jours. Seigneur, quand tout ce sel aura lavé mon âme, vous me rendrez un cœur pour vous aimer toujours. Tous mes étonnements sont finis sur la terre, tous mes adieux sont faits, l'âme est prête à jaillir pour atteindre à ces fruits protégés de mystère que la pudique mort a seule osé cueillir. Ô Sauveur, soyez tendre au moins à d'autres mères, par amour pour la nôtre et par pitié pour nous. Baptisez leurs enfants de nos larmes amères et relevez les miens tombés à vos genoux. Comme cette tristesse surpasse celle d'Olympio, et d'Olympio quelque beau, le dernier surtout, que soient ces deux poèmes orgueilleux. Mes rares lecteurs, pardonnez-nous, sur le seuil d'autres sanctuaires, de cette église aux 100 chapelles, l'œuvre de Marceline Desbordes de Valmore, de chanter avec vous après nous. Que mon nom ne soit rien qu'une ombre douce et vaine, qu'il ne cause jamais ni l'effroi ni la peine, qu'un indigent l'emporte après m'avoir parlé, et le garde longtemps dans son cœur consolé. Vous nous avez pardonné? Et maintenant passons à la mère, à la fille, à la jeune fille, à l'inquiète, mais si sincère chrétienne, que fut le poète Marceline Desbordes de Valmore. Nous avons dit que nous essaierions de parler du poète sous tous ses aspects. Procédons par ordre, et nous sommes sûrs que vous en serez contents par le plus d'exemples possible. Aussi, voici d'abusivement longs spécimens, d'abord de la jeune fille romantique dès 1820, et d'un Parny, mieux, dans une forme à peine différente, tout en demeurant singulièrement original. L'inquiétude. Qu'est-ce donc qui me trouble et qu'est-ce qui m'attend? Je suis triste à la ville et m'ennuie au village. Les plaisirs de mon âge ne peuvent me sauver de la longueur du temps. Autrefois l'amitié, les charmes de l'étude remplissaient sans effort mes paisibles loisirs. Oh, quel est donc l'objet de mes vagues désirs? Je l'ignore et le cherche avec inquiétude. Si pour moi le bonheur n'était pas la gaieté, je ne le trouve plus dans la mélancolie. Mais si je crains les pleurs autant que la folie, où trouver la félicité? Elle s'adresse ensuite à sa raison, l'adjurant et l'abjurant ensemble, si gentiment. Du reste, nous admirons pour notre part ce monologue à la Corneille, qui serait plus tendre que du Racine, mais digne et fier comme le style des deux grands poètes avec un tout autre tour. Entre mille gentillesses un peu mièvres, jamais fades et toujours étonnantes, nous vous prions d'admettre dans cette rapide promenade quelques vers isolés exprès pour vous tenter vers l'ensemble. Cache-moi ton regard plein d'âme et de tristesse. On ressemble au plaisir sous un chapeau de fleurs.
Inexplicable cœur, énigme pour toi-même. Dans ma sécurité, tu ne vois qu'un délire. Trop faible esclave, écoute, écoute, et ma raison te pardonne et t'absout. Rends-lui du moins les pleurs, tu vas céder sans doute. Hélas non, toujours non, ô mon cœur, prends donc tout. Quant à la prière perdue, pièce dont font partie ces derniers vers, nous faisons amende honorable à propos de notre mot trop répété de gentillesse, et d'il n'y a qu'un instant. Avec Marceline Desbordes de Valmore, on ne sait parfois ce que l'on doit dire ou retenir, tant vous trouble délicieusement ce génie, enchanteur lui-même enchanté. Si quelque chose est de la passion bien exprimée, autant que par les meilleurs élégiaques, c'est bien ceci, où nous ne voulons plus nous y connaître. Et les amitiés si pures, en même temps que les amours si chastes de cette femme tendre et hautaine, qu'en dire suffisamment, sinon de conseiller de lire tout son œuvre. Écoutez encore ces deux trop petits fragments. Les deux amours. C'était l'amour plus folâtre que tendre. D'un trait sans force, il effleura mon cœur. Il fut léger comme un riant mensonge. Il offrit le plaisir sans parler de bonheur. C'est dans tes yeux que je vis l'autre amour. Cet entier oubli de soi-même, ce besoin d'aimer pour aimer, et que le mot aimer semble à peine exprimer, ton cœur seul le renferme et le mien le devine. Je sens à tes transports, à ma fidélité, qu'il veut dire à la fois bonheur, éternité, et que sa puissance est divine. Les deux amitiés. Il est deux amitiés comme il est deux amours. L'une ressemble à l'imprudence, c'est un enfant qui rit toujours, et tout le charme décrit divinement d'une amitié de petite fille. Puis, l'autre amitié, plus grave, plus austère, se donne avec lenteur, choisit avec mystère. Elle écarte les fleurs de peur de s'y blesser. Elle voit par ses yeux et marche sur ses pas. Elle attend et ne prévient pas. Voici déjà la note grave. Hélas, que ne pouvons-nous ne pas nous borner au moment de finir cette étude? Que de merveilles locales et cordiales! Quels paysages arageois et douaisiens! Quels bords de scarpe! Combien douces et raisonnablement bizarres nous nous entendons, et vous nous comprenez, ces jeunes Albertines, ces Inès, ces Ondines, cette Laligaline, ces exquis, mon beau pays, mon frais berceau, air pur de ma verte contrée, soyez bénis du point de l'univers. Il nous faut donc restreindre aux justes, ou plutôt injustes limites que la froide logique impose aux dimensions voulues de notre petit livre, notre pauvre examen d'un vraiment grand poète. Mais, quel dommage de ne vouloir que citer des fragments comme ceux-ci, écrits bien avant que Lamartine éclatât, et qui sont, nous y insistons, du parni chaste et si paisible, supérieur en ce genre tendre. Dieu qu'il est tard, quelle surprise, le temps a fui comme un éclair. 12 fois l'heure a frappé l'air, et près de toi je suis encore assise, et loin de pressentir le moment du sommeil, je croyais voir encore un rayon de soleil. Se peut-il que déjà l'oiseau dorme au bocage? Ah, pour dormir, il fait si beau. Garde-toi d'éveiller notre chien endormi. Il méconnaîtrait son ami, et de mon imprudence, il instruirait ma mère. Écoute la raison, va-t'en, laisse ma main, il est minuit. Est-ce pur, ce laisse ma main? Est-ce amoureux, cette il est minuit? Après ce rayon de soleil qu'elle croyait voir encore. Laissons, en soupirant, la jeune fille. La femme, nous l'avons entrevue plus haut. Quelle femme! L'amie, oh l'amie, les vers sur la mort de Madame de Girardin. La mort vient de fermer les plus beaux yeux du monde. La mère. Quand j'ai grondé mon fils, je me cache et je pleure. Et quand ce fils va au collège, un cri terrible, n'est-ce pas? Candeur de mon enfant, comme on va vous détruire. Ce qu'on ignore le moins de Marceline Desbordes de Valmore, ce sont d'adorables fables bien à elle, après cette amère La Fontaine et Florian le Joli. Un tout petit enfant s'en allait à l'école, on avait dit « allez », il tâchait d'obéir.
Et le petit peureux, et le petit menteur, oh, nous vous en supplions, relevez toutes ces gentillesses point fades, point affectées. Si mon enfant m'aime, chante la dormeuse, ce qui veut dire ici la berceuse, combien mieux. Dieu dira lui-même, j'aime cet enfant qui dort, qu'on lui porte un rêve d'or. Mais après avoir constaté que Marceline Débord de Valmore a le premier d'entre les poètes de ce temps employé avec le plus grand bonheur des rythmes inusités, celui de 11 pieds, entre autres, très artiste sans trop le savoir, et ce fut tant mieux, résumons notre admiration par cette admirable citation. Les sanglots. Ah, l'enfer est ici, l'autre me fait moins peur. Pourtant, le purgatoire inquiète mon cœur. On m'en a trop parlé pour que ce nom funeste sur un si faible cœur ne serpente et ne reste. Et quand le flot des jours me défait fleur à fleur, je vois le purgatoire au fond de ma pâleur. S'ils ont dit vrai, c'est là qu'il faut aller s'éteindre, ô Dieu de toute vie, avant de vous atteindre. C'est là qu'il faut descendre, et sans lune et sans jour, sous le poids de la crainte et la croix de l'amour, pour entendre gémir les âmes condamnées, sans pouvoir dire « Allez, vous êtes pardonnés », sans pouvoir les tarir, ô douleur des douleurs, sentir filtrer partout les sanglots et les pleurs, se heurter dans la nuit des cages cellulaires, que nulle aube ne teint de ses prunelles claires, ne savoir où crier au sauveur méconnu, hélas, mon doux sauveur, n'êtes-vous pas venu? Ah, j'ai peur, d'avoir froid, je me cache, comme un oiseau tombé qui tremble qu'on l'attache. Je rouvre tristement mes bras au souvenir, mais c'est le purgatoire, et je le sens venir. C'est là que je me rêve après la mort menée, comme une esclave en faute au bout de sa journée, cachant sous ses deux mains son front pâle et flétri, et marchant sur son cœur par la terre meurtrie. C'est là que je m'en vais au-devant de moi-même, n'osant y souhaiter rien de tout ce que j'aime. Je n'aurai donc plus rien de charmant dans le cœur que le lointain écho de leur vivant bonheur. Ciel, où m'en irai-je, sans pied pour courir? Ciel, où frapperai-je, sans clé pour ouvrir? Sous l'arrêt éternel repoussant ma prière, jamais plus le soleil n'atteindra ma paupière, pour l'essuyer du monde et des tableaux affreux qui font baisser partout mes regards douloureux. Plus de soleil, pourquoi cette lumière aimée aux méchants de la terre est pourtant allumée? Sur un pauvre coupable à l'échafaud conduit, comme un doux viens à moi, l'orbe s'épand chez lui. Plus de feu nulle part, plus d'oiseaux dans l'espace, plus d'Ave Maria dans la brise qui passe. Au bord des lacs taris, plus un roseau mouvant, plus d'air pour soutenir un atome vivant. Ces fruits que tout ingrat sans fondre sous sa lèvre ne feront plus couler leur fraîcheur dans ma fièvre. Et de mon cœur absent qui viendra m'oppresser, j'amasserai les pleurs sans pouvoir les verser. Ciel, où m'en irai-je sans pied pour courir? Ciel, où frapperai-je sans clé pour ouvrir? Plus de ces souvenirs qui m'emplissent de larmes, si vivants que toujours je vivrai de leur charme. Plus de famille au soir assise sur le seuil pour bénir son sommeil chantant devant l'aïeul. Plus de timbres adorés dont la grâce invincible eût forcé le néant à devenir sensible. Plus de livres divins comme effeuillés des cieux, concerts que tous mes sens écoutaient par mes yeux. Ainsi, n'oser mourir quand on n'ose plus vivre, ni chercher dans la mort un ami qui délivre. Ô parents, pourquoi donc vos fleurs sur nos berceaux, si le ciel a maudit l'arbre et les arbrisseaux? Ciel, où m'en irai-je sans pied pour courir? Ciel, où frapperai-je sans clé pour ouvrir? Sous la croix qui s'incline à l'âme prosternée, punie après la mort du malheur d'être née. Mais quoi, dans cette mort qui se sent expirer? Si quelque cri lointain me disait d'espérer, si dans ce ciel éteint quelque étoile pâlie envoyait sa lueur à ma mélancolie, sous ces arceaux tendus d'ombre et de désespoir, si des yeux inquiets s'allumaient pour me voir, oh, ce serait ma mère intrépide et bénie, descendant réclamer sa fille assez punie. Oui, ce serait ma mère ayant attendri
Dieu qui viendra me sauver de cet horrible lieu et relever au vent de la jeune espérance son dernier fruit tombé, mordu par la souffrance. Je sentirai ses bras si beaux, si doux, si forts, m'étreindre et m'enlever dans ses puissants efforts. Je sentirai couler dans mes naissantes ailes l'air pur qui fait monter les libres hirondelles. Et ma mère, en fuyant pour ne plus revenir, m'emportera vivante à travers l'avenir. Mais avant de quitter les mortelles campagnes, nous irons appeler des âmes pour compagnes. Au bout du champ funèbre où j'ai mis tant de fleurs, nous ébattre aux parfums qui sont nés de mes pleurs. Et nous aurons des voix, des transports et des flammes pour crier « Venez-vous à ces dolentes âmes ». Venez-vous vers l'été qui fait tout refleurir, où nous allons aimer sans pleurer, sans mourir. Venez, venez voir Dieu, nous sommes ces colombes. Jetez là vos linceuls, les cieux n'ont plus de tombe. Le sépulcre est rompu par l'éternel amour, ma mère nous enfante à l'éternel séjour. Ici, la plume nous tombe des mains, et des pleurs délicieux mouillent nos pattes de mouche. Nous nous sentons impuissants à davantage disséquer un ange pareil. Et pédant, puisque c'est notre pitoyable métier, nous proclamons à haute et intelligible voix que Marceline des bords de Valmore est tout bonnement, avec George Sand si différente, dure, non sans des indulgences charmantes, de haut bon sens, de frère et pour ainsi dire de male allure, la seule femme de génie et de talent de ce siècle et de tous les siècles, en compagnie de Sappho peut-être et de Sainte Thérèse.